I-30th kaJuni isondele kudala kuthethwa ngayo kuxokozela into eninzi ethethisayo nawe ukhe wahlomla phaa epalamente. Mhlawumbi istand senu ne-UDM nithini ngale nto yabemi bangaphandle who are undocumented in this country? Uyicacisile nomongameli ubuyakhumbula espeechini sakhe wayithetha ukuthi yonke into mayenziwe ngomthetho makungabikho lwaphulomthetho. Asikwazi kaloku sisithi sizama uqiniseka ukuthi abantu bahlonipha umthetho wethu siphinde kwathi nasophule umthetho. Ongengowalapha eMzantsi Afrika ofike apha ngongekho mthethweni wahlala apha ngongekho mthethweni makazithathe abusaka zakhe asikhwalele sizokwazi thina ujongana nemicelimngeni ekhaya. Asingabazi kuloo ndawo and asinangqambu asithandi nale bakhona kababamane bethetha into abangazaziyo ze-Pan-Africanism. Afrika luxanduva le-Afrika yonke lo xanduva loMzantsi Afrika and asizumane sibhatale izikweliti apha ingathi andiyazi mntakabawo siyafonjwa. UMzantsi Afrika uneminyaka eyi-30 nto ngoku ukhululekile ukusuka ngo-94 32 years. I-Afrika izoqala nge-60s buyayibona nayo ukufumana i-independence 1957 if you to consider that iGhana. Ukusukela ngoko kunintsi abakwenzela uMzantsi Afrika. Nathi ukusukela ngo-1994 kunintsi noko silibhatele ityala ebesilenzile uba samane sigrogrhiswa ngaloo nto. Into esingazuyenza into ii-taxpayers zalapha eMzantsi Afrika imali yazo mayondla abantwana belinye ilizwe abangekho apha ngokusemthethweni and futhi singazibaflathela abantu boMzantsi Afrika xa bevalwa khona. Sibafuna sithi si-implement imithetho yabo. That's exactly what we're going to do. Mhlawumbi ayinika ivalo into yoba urhulumente athuleka ngalo mba athi cwaka instead aske a-inject imali eninzi ethi masijonge into yoba Hayi, urhulumente wamagqutha lo ingxaki akwazi amagangxa ngamagqutha kuba kaloku abantu boMzantsi Afrika bafuna nje umanyelwa. Bafuna urhulumente abamvoteleyo ukwazi ukuthi xa kwingxaki bathi kubo mamela sifuna ngolu hlobo. Abantu boMzantsi Afrika ndiqinisekile into baseyithi bangela babe nomsindo baxabane balwe kuba ilanguage yanziwa ngurhulumente waseMzantsi Afrika. Iyabhida into yoba asinamali zezi programs ze-AIDS kuba uTrump uzixuthile. Ikhale ezimantshiyane yonke imihla nezolo zininzi izinto esingakwazi uzenza eMzantsi Afrika. All of a sudden just to impress iAfrika okanye abantu bafundekela nabapresident bakomaGhana nango-Nigeria bathetha nje into abangayaziyo kuba kaloku ngoku ii-citizens zabo ziphuma ngaphandle ngenxa yolawulo lwabo olugwenxa. Izifuneke loo nto ibe uxanduva loMzantsi Afrika siyingenanga thina loo nto. So urhulumente akazukwazi uvela abe ne-600 million yokuhoya le nto engenayo i-600 million yogodusa abantu. Unayo i-600 million kuba makagrogrhise abantu baseMzantsi Afrika. Akanayo i-600 million yofaka abantu ezibhasini athi mabagoduke. Akanayo i-600 million ohambe bagqogqa bakhangela bakhuphe eMzantsi Afrika njengoba kusenziwa kumanye amazwe. 600 million yokugrogrhisa abantu baseMzantsi Afrika. 600 million inee-tenders kaloku ngokuqinisekileyo ngoku abantu sebesithi ewe ngulala gusha ndibuchebe kuba bona bazawutya bodwa.